Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Times Rohingya Daily News or torfóttun añí Arfat Khan uggúa interview loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Hás gorí ehón duniyair uore soledde corona virus biyaramor hálot edde Rohingya refugee camp ot lot fadde corona virus biyaramor uore. Añárar fúañti asé Arkan Times ot mazé thaim diyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya Doctor Specialist Asma Al Dubashire Arkan Times ot welcome gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Añí Asma Al Dubashi, OB-GYN specialist, doctor ham goré dé Dubai. Añáttu bicí kúci lager, añáre zere Arkan News ot host goijjé. Tuáñra beggúnore education gorí fare fán, incáallah. Ar corona virus or zedún masla ór beggúnor bari hoi fare fán. Fa incáallah, yaáni, zinda Kuran ot hoiyé, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Añára zeddúr fari eddúr, yaáni, kucíc goijjóm maincóre buzábolla. Ar elim zinnín añáráre Allaye diyé, ín beggún taráre foóñsabolla. Fa incáallah, yaáni, zin amol gorír tará beggún hotá ín sá gorí fúnibolla ar cíkibolla. Tará beggún musolman, beggún báiyain bóinain, Allaye hoiyé dé, Rosule hoiyé dé, طلب العلم فريضة. Yaáni, foroz fottí insanottí elim tuabolla. Fa sída hotá, sída elim, corona virus or hotá zin asé, beggún taráre ekká incáallah foóñsai faribolla. Ar bicí dua tará beggúnor Allaye incáallah safe rakíbolla, gom rakíbolla, honikkattú kessú beram no óibolla. Zeddúr farir añára kucíc goijjóm incáallah taráre elim foóñsabolla. Ehón duniyair uore COVID-19 corona virus biyaram óiye dé 50 lákor uore foijjonto ói aiccé. Corona virus biyaram ibár symptoms, alamot ókkol ki ki asé, kiyór zoriya corona virus biyaram óiye buli dhaktor ókkole lot fadde asé. Zendilla añára beggún zani, Rohingya koum háliyan bicí perecanit asé. Rohingya koum yar bútore bicí refugee me, camp me. Añárattú already zeddúr perecani asé, ínor uore ar uggúa bicí boro perecani aiccé, zenne corona virus. Beggúnottú zere cúruttú corona virus zette China ttún aille honikkare no fosíbo. Bes China me táki zagói. Lekin 2 din, 3 din, 1 hafta, 2 hafta, 1 macor bútore fura duniyar me inticár ói giyé. Zeddúr tok dhoóñr dhoóñr boro boro countries Europe or me beggún collapse ói giyé. Zere tok ítarar system, health care system, medication, hospital beggún bon ói giyé. Handle gorí no farer ar corona virus or problem ín. Étolla añárattú buza foribó, añárattú bicí challenge ór. Ere zere camp or me añárattú edún manúic asé, bicí zamela, bicí sokto condition or me táker. Zere añárattú kessú protection olla, kessú nizore safe rakíbolla options nái. Lekin añára beggúne, incáallah, fariyum, protect gorí fariyum, nizore basai fariyum. Fa taráttu buza foribó, enne zere market asé, zere manúic bicí asé, ín tin beggún avoid goríbolla, dure tákibolla. Añárattú buza foribó, enne virus igge kengori intikal ó maincótti. Ín maincé maincóre dórile, átot salam dile, honikké hácile, honikké maincóre au cis dórile, cis, yaáni saman taman, kis, kessú ók, kapra ók, hór ók, kis ók, plastic ók, zin ók, ín dóri or bare namta muk dórile, gal dórile, nak dórile, e virus egge goli zabe asan sáte. Maincóttu zeddúr tok ehsas dó no óibo virus faire. Fa étolla beggúnottú bicí bicí dure táka foribó, social distancing bicí muhim, bicí zoruri. Honikké honikkár loi thaim eggúa me milibolla ar laik nái. Ar tará beggúnottú zana foribó de, añára buzir maincé maincóre zaito sar, maincé maincór loi milito sar, bái bóine bái bóinor loi mili no farer, baf loi fuain loi mili no farer. Lekin todda beggúnottú buza foribó eggúa bicí hótara, dangerous virus. Añára beggúnottú bicí samali foribó. Ere zeddúr añára camp or me zani, bicí zamela, bicí perecanit táker manúic. Todda beggúnottú protection lo foribó. Zeddúr fare hór tor asé din banaiyóre, uggúa mask or dhilla gorí banaiyóre, muk ot cover goríyóre nelibolla kucíc goríbo, zette zoruri nela foribó. Ar zette górot zaibo kessú dóribar age, intin wash gora foribo 20 seconds tak, 20 seconds tak, sabun di faní di dúiyore baden hána hái faribo, antor muk dóri faribo. Maincé maincór loi át di selam no dibolla kucíc goríyo. Hácani óile át di cover gora foribo muk. Baden át dúi fela foribo yar bade. Baden honikké honikkáre ziyara, honikké honikkáre beraito zai no faribo, thaime gamme Id óile dá, Ramadan óile dá, barabor nai. Ar torattú zin symptoms cúruttu lóti sa foribo, in ki honikkátti gazor uththé de óile, honikkátti fuana hásani óile, antole fet lamani óile, antole niyac bicí duk ói giyé de óile, bicí muckil ói giyé de óile, in beggún symptoms coronar. Fa tora honikké no hoiyó, ne in noi, corona noi, in kessú fet lamani óiye, hánalla buli, endilla endilla noi. Cúrutti mata me raká foribo de, demak me raká foribo de, igga corona óine noi. Fa etolla zatti symptoms cúru óiye, halas. Honikké no niliyó, honikké loi no miliyó, górot me boi tákiyo. Baden saba, kenor. In cúrutti buzibolla, symptoms in buzibolla sai gorí. Duniyair agagura saigiyói de coronavirus biyaram ibáttun añára basi táibolla prevention hísafe añárattun keéngorí solibor zorurot. W Health Organization me ítara zeddur kucíc gorér, ítara gorér. Elem fosabolla, internet me, television me, radio me, FM me, beggúlla. Lekin añárattú buza foribo de ki, ere Rohingya camp me television nai, internet nai, kessú elem fosi no farer. Fa etolla zinotti elem foicce, ítarattí beggúlla kucíc gora foribo fosibolla. Bái bonain, foijja ókkol, family ókkol, jiran ókkol, beggúnore hobolla ítarattí kucíc gora foribo. Rosule hoiyé de, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Yíanor mane ki, uggwá musolman fakka musolman noi, zetodin fán nizolla zendilla gom sa endilla ar bái boinnolla gom sa de yían noi. Etolla torattú buza foribo de ki, elem zennán torattú foicce yían beggúnore fosibolla. Kalla yían control goribolla beggúnottí sát diya foribo. Uggwá family ttu ki corona óiye, yíanor mane noi torar ikká no fosibo de. Torar camp dur óile dá beggúlla fosi zagói. Coronavirus igga bes niyacor modde fosi zagói. Fa etolla añárattú buza foribo, añára koum zenná así, añára beggúne buzir, bicí muckil, bicí ferecani ma asé, zere kessú sehar, medical, kessú access nai. Fa etolla añára beggúnottí bicí extra, yani, effort gora foribo, añára nizore basabolla, nizor jan basabolla. Ere Mokka me, ere beggúlla mosjid bon gori diye. Kalla Allaye hoódde, uggwá nizor jan beggúnottore muhim, beggúnottore zoruri. Fa etolla nizor janore basabolla bicí zoruri thaime game. WHO ttún óite ar doctor ókkol mili, ar NGO ókkol miliyóre awareness program ókkol, guideline ókkol dedde asé, ziín biyaram sáijar goi de ere nizore nize solibolla, basi táibolla hoódde ere hás gorí añárattún biyaram aijjó noóiyo en hoói añára oggolanti gorídde kessú yó asé. Endilla oggolanti gorár zoriya hoddúr foijjonto lussanit foóñsit fare, onor kéyal mozin zaintam sair. Añára kucíc nogorí doctor ókkole ki tarare dhor lagabolla, tarare bicí yani stress ot rakíbolla. In malumat or knowledge in hoiyóre baden. Lekin añára ki kucíc goittó saidde in tarattí buza foredde coronavirus serious, bicí serious. Ere manúic tanúic hodún mori zargói, ar hodún alhamdulillah basi zargói. Zine nizor baze bicí ehtimam gorí raikké, zine nizore bicí hefazot gorí raikké. Beram igattú basi faribó, tara zette bicí hotá sai gorí funiba, zette bicí nizore hefazot rakíba. Tarattú kucíc gora foribó de ki dure rakíbolla maincótti nizore, selam nodibolla addi, beram wala manúic asé de tarattú dure táki fán. Tara gom tákile de, tarattú coronavirus tákile de, tarattú kucíc gora foribó de ki honikka beram manúic asé, tarar family me, honikka pregnant lady asé, honikka sugar wala, heart disease wala, pressure wala beram asé de manúic inore milto no zabolla. Kalla manúic inottú zette coronavirus abo, itarattú hótora gorí abo bicí. Itarar zedún game cokti asé bicí hom táke, itarattú immunity bicí hom táke. Itarattú dure táka foribó. Tarar protection olla de, itarar protection olla. Fa etolla buza foredde ki coronavirus zette o, zette dóre, 2 din tok ki 14 din tok symptoms no táke. Yáni tui coronavirus tottú asé de yían no zaníba, éilla baden yalla saiyó. 14 days baden yimkin tottú symptom nelibó, baden ót fobore tottú corona. Eto din ot tui honlo honlo milló in beggúnottú corona ói zagói faribó, eto dine. Te étolla beggúnottú kucíc gorá foribó de ki nizoré zendilla gorí hefazot raké, endilla ar zonoré hefazot rakíbolla bicí kucíc gorá foribó. Tóile ya, coronavirus ot aijjó ilaj no nele, aijjó tok ilaj no fa, vaccine no fa. Hoódde ki 1 mac lagibó, 2 mac lagibó, bosór lagibó, aijjó ilaj no fareggar. Te étolla tarattú ki gorá foribó in zana foribó. First of all, first thing ki nizoré protection goríbolla, nizoré hefazot rakíbolla. Keéngorí? Dure táke fán, sida gorí át dúbolla, muk dóribar age, kessú gal dóribar age, nak dóribar age, hán hábar age, sida gorí 20 second fán sabun di sida gorí át dúbolla, honikka honikkare át di salam no dibolla, honikka honikkare ziyara no goríbolla, visiting no goríbolla. Ar honikka bera manúic asé de ítaralloi no milibolla, in beggún nizottú matát raká foribó ki nizoré protection goríbolla de ar ar zonoré hefazot rakíbolla. Yían ekkán ciz. Arekkán ki nizor body immunity, yáni nizor cókti sida goríbolla ar strong goríbolla keéngorí goríbo? Bicí sida gorí faní há foribó, faníye bicí ciz gom gorí de. Zatti gazoró nizo inoré añára beci faní háito hoó, antule IV line di. IV line in ki, yáni gamme uggwá injection diyóre faní de de in, inda gorí di. Ine bes ilaj gorí di, ya kessú ilaj nai, ya ki goríbo, bes Panadol dibo ar faní dibo. Ar ki goríbo, niyacor beram tákile oxygen dibo. Te ítara doktor ókkolottu de dur ilaj nai, zeddur ítara gorí farer ítara test gorer, hoto dilla medication test gorer, lekin in beggúne faida no ór dur. Te ítara ahérottú ki hoór, maincóttu nizoré protection gorá foribó, nizor cókti bicí gorá foribó. Exercise goríle gom, sida healthy hána há foribó, zendilla, yáni gom gom hána barkulottú no há foribó. Ar sida gorí faní há foribó. Ar baden zin tarare hoiyí protection goríbolla, nizor hefazot goríbolla, in beggún sida gorí rules gorá foribó. One uggwá Rohingya hísabe añára Muslim Rohingya ókkol genocide zulum loi fura duniyait mazé dukkót así de hálot loi onor torfóttun ki zanaibólla sór? Alhamdulillah, añí zenan hoi farir yián ki Allaye añáre doktor banaiye, alhamdulillah, ar Allaye elóm diye zeddur, yián de añí beggúnore ar koumore faida di farir de yián añáttu kúci lager. Ar añár bafe, ammaye añáre beci modot goijje ki añí eddur fosibolla. Fa añí zenan hoir yián ki añí vision ot dekí de añárar koume zetodin fán fonná no fore, zetodin fán kucíc no gore ki fonná fabolla, etodin fán nizor hók loi no faribo, nizor condition bodoli no faribo, zulum yián forat tákibo. Kalla añárar muckil honikke buzaile dá no buzibo, zodi fán añárar koumottú ezzon nele, añárar intu ezzon nele yián barkule hobolla, bedece hobolla ki añárattú eddur zulum foredde yián. In fosibolla, in goribolla, añárattú nizor bazittú elóm sida gori fa foribo, kucíc gora foribo, zeddur farir eddur. In goribolla, zendilla hána hár, zendilla ham gorir, endilla dore elómore beci important raká foribo. Añárar community torakki óibolla, añárar community sida óibolla. Fa añí zeddur faijjí eddur hoiyí, alhamdulillah, ar elóm di zeddur fari eddur añí kucíc goijjí ki tarare buzabolla coronavirus or ar vision ki, añáttu ki gom lager, añárar koumolla yián, añárattú ki better lager, añára dekí de yián, yián hoir. Lekin zeddur fare fottí zonottú inshallah kucíc gora foribo de ki nizore basabolla, nizore elóm di fare fán, nizore torakki gore fare fán, ki añárar community fura gom táke fán inshallah. Ar dua beggún ar bái bondainolla, Allah hefazot rake fán, añárare yó Allah yani toufik de fán, añára elóm zennan yián fair. Ar alhamdulillah, as'alullah an añárare beggúnore maf gori dibolla, añára beggúnore hefazot rakebolla inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.